my chocolate, Lori Ron, my sugar cane, Lori Ron, you are my onion, Lori Ron, you are my biscuit, Lori Ron, you are my pop-off, Lori Ron, you are my rodo, you are my tomato, Lori Ron, you are my Sherry, owo agbara Olorun o tin se ninu aye wa. Prophet wa la wa pelu. Gbogbo owo to n soro lori iro you are my popo. Daddy wa wa bi bai. Gboro latenu ase gboro lenu woli la. Gbogbo lai lai lo da. Lori iro. Daddy mi aba mi soro si won ni lo mama. E kuro lori iro. Lori iro niyan. E kuro lori iro. Lori iro niyan se. You don't pay. You don't pay. Leave it. You are my chocolate. You are my chingo. You are my banana. Lori iro. You are my rodo. Hello, baby. Please accept my proposal. I love you so much. Really? How much do you love me? The love I have for you, it's like coronavirus cases. It increases every day. Wow! On my life, you are my sugar. On my life, you are my rodo. On my life, you are my tomato. Hey. Hello, Tanya. Forget it. Ah, oh, mommy, I am a drum. Oh, yeah, on his double day. Ah, ah, I never won everything. What is that? Also, I got to me. Oh, me, that's your lot. Well, you're going to tell me my lot. Well, about everything. I will up. What do you have to go? What do you have to go? Maori, 22 magic. Why, you're not going to go. Mo lalejo bayi mo o fe wa mo lalejo ma wori mo lalejo so ti ye mo ma pe ti ma ti se tan pele ah ah omo mi dada pele ori e ma kan ke o ma tayo be ni kori ah ah omo mi dada ni ye o era dadi ah e pele era sa e wa ma binu jare ko ti mo gba yen ivas o o je mi logun gan omo kan lara omo mi lo ko emi e mo go dadi ye ni Funke Akindele omo bu mo dadi ga to ma ha ti bi mu yen ni sa omo temi ni ehn mo ma pray fun yes igba ko to ko bere film je ki so history e die fe ko to ko bere film emi lo luwa fi ran ni pe omo jo mi gangan ni emi lo fi ran ni pe ko lo ma ha ti film ni pe bi to gbe wa niyan mo de gbo wole lokan kan mo ni lo ma ha ti film o de lo ha ti film ni sa ti bo se to yen ola mi ni emi mo pray fun ti yanu fi sele la ye oko mi bale dadi o melo melo mo la omo Odulade omo mi ni eh check oh boya mo ti pompu check pe number na ah that mo fun ke ni mo ma gbe te ma nba so dadi e ba wori sa ba o ha e ma wori e ma wori omo mi gbogbo won ja my son and I understand omo mi ni oluwa ni o ti ye mi dadi oluwa kuse oluwa kuse o sise lo ni baba de ma mu wa dele ami lagbara olohun e pele yes sir yes eh dadi eyin leni ki pada wa ni oh sorry e ma binu jare epele yes sir mo ti ba yin se chemical yin okay mo ti titrate chemical yin mo ti titrate ki to get titavalu yen o pe gan because to ta ba work chemistry lowo titavalu ta ba fe titrate yen o gbo breath reading gbo everything gbo base gbo acid yen o ma fun wa ni problem lati get so gba ni wa get titavalu yen ti mo ri nkan to fun mi bayi yes oluwa se wa ba mi soro e ma because mo travel out fun se yen ni o iropo Europe, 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 Europe,